Karai Kasang a sharin ya ai Madu Yesu a kyu hpyi ga hpe hpyi yu ga. Kai. Sumsing lamu na anhte Wa e, na mying ningsang chyoi pra nga li ga, na mungdan du wa lu ga, lamu dang hta myit dik nga hte maren, ga ntsa e mung dik nga u ga, da. Anhte prat tup kyu hpyi wa hpa lachyum n chye. Lamu ntsa kaw e dik nga hte maren, ga ntsa kaw dik nga u ga, da. Yu mu n re. Lamu ntsa kaw hkum tsup taw nga ai, Karai Kasang a up hkang ai asuya kaja taw nga ai, ndai mung, ga ntsa kaw dai hte raw tai u ga, da. Dai majaw, nambat langai Karai Kasang Madu Yesu tara hkaw ai shaloi e, hpa baw lam hkaw a ta nga yang e, yaw, Mahte laika daw kaba 3 kaji 1 kaw na 2, Yawhan a tara nambat langai htawn ai gaw hpa baw ta nga yang e, myit malai lu mu da, Karai Kasang a mungdan gaw ni ra ai, nga nna tsun ai. Yawhan a na ahkyak dik ai mungga gaw Karai Kasang a mungdan ni wa sai, nga tsun ai. Bai nna Madu Yesu bai sa pra ai hte, Mahte laika daw kaba 7 kaji 17 kaw yu ga. Madu Yesu mung, myit malai lu mu, Karai Kasang a mungdan ni ra ai, du ra ai, nga nna tsun hpang sai. Tsun mayu gaw, Karai Kasang a asuya nnan sa wa sa na. Anhte matut nna bai hkaja yu ga, dai ni hpung ngu ai, nawku hpung ngu hpe yu ga. Nye hpung hpe ngai gaw gap na ngu ai ga si ndai hpe yu ga, ye. Mahte laika daw kaba 16 kaji 18 kaw anhte ni hti yu ga. 18 hta e, bai, nang hpe ngai tsun de ga, nang Petru rai nga ndai hte, ndai lunghkrung ntsa e nye a hpung hpe ngai de da na we ai, rai nna, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai. Ya ndai gaw hpa baw ta nga yang e, nye a hpung hpe ngai de da na we ai, nga nna tsun ai. Ndai dai ni Karai Kasang tsun mayu ai hpung ngu ai ndai gaw hpa baw hpe tsun ai kun? Dai ni anhte galaw nga ai hpung hte bung ai kun bai yu ga. Hpa majaw ta nga yang e, Madu Yesu hpe wa masha ni ga san ni jawm san taw nga. E Yesu e, nang e Elia nga ma, nang e Yawhan bai tai nga, nga bai e, myihtoi langai ngai re nga tsun ai. Sape ni hpe san sai gaw, ye. Sape ni hpe she, "Kai taw nanhte kaw na, ngai hpe hpa baw shadu ai rai, gara hku nga rai?" nga san jang e, nkau mi gaw myihtoi nga ma ai, nkau mi gaw Yawhan nga, nkau mi gaw Elia bai praw pru ai. Rai timung, Petru gaw grai laklai hku na tsun sai gaw, Petru tsun ai yu ga. Petru tsun ai gaw, Simun Petru gaw htan nna, "Nang gaw Hkristu ngu ai ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai," ngu wu ai. Mawkat Petru, dai gaw amat 100% kalang ta lu mat wa, e, nang hpe, ndai gaw Karai Kasang hpaw madun ai sha n yang gaw, nang na n-gup kaw dai pru na lam n nga ai, nga nna Petru hpe amat jaw ai. Petru hpe grai jaw lam Madu Yesu tsun ai. Ndai gaw hpa baw ta, "You are the Christ," ngu hpe chye ra. Christ ngu gaw hpa baw ta, Anointed One ngu sha n rai, shi gaw Anointed King. Hkawhkam rai jang he, mungdan ngu hpe gaw de lu ai. Myihtoi nga jang he, mungdan n mai gaw gap ai. Hpung shara hpung up nga jang he, mungdan n mai gaw gap ai. Dai majaw Madu Yesu hpe hpa baw ta i, King, hkawhkam ni a hkawhkam, hkawhkam nga re majaw, shi mungdan shi gaw gap ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw the church ngu ai ga si ndai hpe lang mat wa ai re hpe chye kun na. Ndai Madu Yesu lang ai ga si hpe yu ga. Ndai Madu Yesu tsun ai, "Nye hpung hpe ngai gaw de na we ai," ngu ai ga tsun ai ndai shara hpe yu ga. Ndai shara gaw Jerusalem mare kaw n re. Jerusalem a shinggan kaw wa hte wa tsun ai. Hpa majaw, Yerusalem kaw na ni Madu Yesu hpe hkawhkam n shadu ai. Dai majaw, shi si ai hpe e, nang kaw jahpyek ai laika hku nna, i, lahtan ntsa gaw Yuda ni a hkawhkam nga nna ka jahpyek da ya. Madu Yesu hpe myihtoi law, hpa law, nya law nga tsun ai majaw, shi dai hpe n ra sharawng ai. Dai majaw hpa baw ta? Madu Yesu gaw Yerusalem a shinggan rai nga ai Caesarea Philippi ngu ai shara kaw she wa tsun ai. Hpa baw ta? Nat jaw lashing shara kaw re. Ndai shara kaw sape ni hte shaga hkat ai shaloi, Madu Yesu gaw ndai lung rawng ngu nna lata layung madi nna, nye hpung hpe ngai gaw de na, ngu nna tsun wa shara re da. Nye hpung hpe ngai gaw de na ngu ai, ndai church ngu ai ga si hpe e Madu Yesu gaw bai la bang dat ai. Ndai ga si, ndai church ngu ai gaw, dai gaw English hku share yaw. Dai gaw translation English hku gaw church. Anhte Jinghpaw hku bai rang gaw hpung, dai shawng gaw nawku bai bang dat jang, nawku hpung bai tai mat wa. Shi a origin ne hpe chye mayu i. Madu Yesu tsun ai origin ne church ngu ai gaw hpa baw ta? Alexander the Great, Greek Empire shaloi lang ai ga re. Alexander the Great gaw hpa baw ta nga yang e, Alexander gaw shi a na council, Senate Council ni hpe tsun ai ga re. Ndai Alexander lang ai ga ndai gaw Roma Empire bai du mat ai shaloi, Roma Empire kaw bai lang ai ga re. Ndai Senate ngu ai, ndai church ngu ai ga si ndai gaw kaning re hpe tsun a ta nga yang e, hkawhkam wa hte e, hkawhkam wa kam ai, shi a na salung sala ni hpe lata san da ai, sape she lata san da ai, shi a kamram dik ai salung sala ni hte rau bawng ai zuphpawng meeting hpe e church nga tsun ai. Church ngu gaw bada ye ga n re yaw, naingan ye ga re matsing tau. Dai shaloi e, hkawhkam wa idea hpe e, shi a sape ni hpe, shi a salung sala kamram ai jau bu ni hpe e, bai tsun dan ai, ngai ndai hku byin mayu ai law, ngu nna ye, tsun dan ai moment, tsun dan ai meeting hpe nawku hpung nga ma ai, hpung nga ma ai. Church in Greek hku gaw ecclesia. Dai gaw e, hkawhkam wa tsun ai gaw, shi gaw, shi a na galaw ai mayu ai lam gaw hpa baw ta nga yang e, masha ni a mungdan hpe e influence galaw na matu re ai da. Dai majaw Madu Yesu gaw ndai church ngu ai ga si hpe lang mat wa, grai mauhpa re, nawku hpung a majing gaw dai re. Gara hku di ai? Yaw na yu, Madu Yesu gaw kaning re kaw sa wa ta nga, Madu Yesu gaw Egypt prat kaw shi n sa wa shi ai. Hpa majaw, Egypt ni a system hpe shi n ra ai. Dai ngu jang, hpa baw ta, Babilon ni a prat kaw mung shi n sa wa. Babilon ni mung, i, bawng ni hpe zing kau nna woi mat wa ai, dai mare hpe jahten kau ya, dai gaw Karai Kasang a plan n re, dai hku n kam galaw ai. Dai majaw, Babilon prat kaw ma n sa, Medi Peredi ngu ai Medo Pasha prat kaw ma shi n kam sa. Grik prat du wa sai kaw na gaw, sa na hkyen wa sai. Roma prat du sai hte, Yesu mungkan ga kaw sa sai. Roma ni galaw ai ladat hpe, mungkan ga kaw galaw mayu ai raw, grau chyan, grau ru ai, grau sawng ai, grau laknak grung ai, grau n-gun kaba ai kaw sa nga dan ai re. Roma ni gara hku galaw, shanhte majen je ai shaloi e, Roma ni gaw mungdan langai hpe e majen je jang e, mungdan langai hpe e majen je jang e, shanhte gaw hpyen la 300 dat ai. Hpyen la 300 dat jang da, ndai mungdan gaw da, Roma raw bai tai mat wa ra. Dai lam masha law law n ra. Dai mungdan kaw sa di ai hte, dai mungdan masha hpe influence galaw kau nna, Roma raw aga galai kaw ya na, malu masha galai kaw ya na, htunghking galai kaw ya na, nga sat nga sa madang ni yawng galai kaw ya, mungkan ga hpe e Karai Kasang galaw mayu ai dai ladat re. Dai majaw Karai Kasang gaw laknak kaba n dat sai sha, Madu Yesu a idea tawng hpe dat nna baw da, mungkan ga n hkru taw nga gaw, mai kaja ai heavenly kingdom value ngu ai, Karai Kasang a manu, sumsing mungdan a manu hpe e mungkan ga kaw shachyam ai. Madu Yesu gaw sape mun hkying hku n dat ai, sape 12 nga dat ai. Dai 12 kaw na pyi langai mi gaw bai hpaw mat wa, mu ai e. Dai ni Madu Yesu galaw mayu ai mungkan gaw kaba mat wa sai. To influence, dai majaw Madu Yesu gaw, shi gaw mungga htawn ai shaloi e, galoi mung shi gaw ntsa de lawan wan lung na matu n htawn ai. Madu Yesu mungga htawn ai shaloi, shi si mat wa ai shaloi na ga madat yu, "It is finished." Yu yaw, "It is finished" yaw, "I am finished" n re yaw. Chyum laika wa hti yu, "It is finished." Myen hku gaw amu pyi pyi, amu ngut sai she nga, bungli hpe madung tawn ai. Ya anhte Hkristan ni gaw, "I am finished," kani ya tai na, "I am finished," tsa ya tai, "I am finished." Aw, hpa mung n chye n chyang, "I am finished." Bungli n galaw sha, "Finished, finished." Tai mat wa ni hkrai hkrai. Dai majaw Madu Yesu gaw ga san san jang e, nang gade ning rai sai ngu n san ai. Nang hpa baw galaw taw ai? Mungkan ga gaw nang hpa baw galaw taw ai? Dai majaw Madu Yesu mungga htawn jang e, chyinghkrang tum a lam htawn wa. Chyinghkrang tum gaw hpa baw ta, idea re, influence. Shi gaw sun kaw e gat hkai dat jang e, chyinghkrang ngu gaw kachyi sha, myi hte pyi nau n mu lu. Gat hkai dat jang e, sun kaw tu kaba mat wa. Israela ni hkai ai chyinghkrang yaw, u ni pyi mai hkring ai ngu dai re. Anhte Myen mungdan na chyinghkrang hpe tsun taw n re. Yu dat yang gaw kachyi sha law ai, rai timung, hkai dat ai hte e, dai gaw tu mat wa, kaba mat na, hpring mat wa, mi na chyinghkrang, mi na sun kaw nga ai ni hta grau tsaw mat wa nna, kaba mat wa, influence tai mat wa, u ni bai sa dung ai shara tai mat wa. Dai hku rai ra. Matsi re ai da, dai gaw. Matsi gaw size hpe n hkrit ai. Jung mung gade kaba kaba, matsi kachyi mi bang ai hte, dai jung mung hten ai. Dai majaw anhte gaw Madu Yesu tsun ai hte raw di anhte kasi la ra. Anhte Jinghpaw mungdan gaw kachyi sha re, Myen ni sa nga jang Hkristan tai mat wa ra dai ni. Anhte mahtang yat goi lu ji tai ra. Anhte mahtang hpa baw ta, Myen ni up ra. Myen ni mahtang Jinghpaw laika sharin ra, madang anhte galaw ra. Yesu tsun ai hku anhte n lu galaw taw nga ai. Dai majaw Myen ni roi sha taw nga ai. University hkan e anhte Jinghpaw rai ra. Tara upade hkan e anhte Jinghpaw hkrai tup rai ra. Dai jang gaw kadai dang sha sa na rai? Influence n lu galaw ai, ya gaw bukda ni mahtang she anhte hpe up na ye influence galaw taw nga ai. Yukshin lawka, asudaw lawka, yawng dai ni gaw Myen ni she up taw nga ai. Nang model tai wa jang i, mintami tai wa jang, nang Myitkyina kaw n mai nga sai. Aw, galaw wa ra ai, aw, Yangon de yu nna ye, i, Myen ni a yukshin lawka hte shingdaw na matu, sa nna shingjawng na matu, yu wa ra, kanu kawa mung atsawm ni bai sa dat ya, hpang jahtum gaw Myen jan tai mat wa. Yukshin anhte Jinghpaw yukshin, Masha ni Hollywood nga anhte hpa majaw Kachin wood n mai galaw la? Ya gaw, Myen ni Academy jaw jang he anhte kabu baw da i? Dai Myen ni jaw na hpe sha sa la taw nga anhte ni gaw. Yaw u, nang yu, shingni hpung ni. Yaw. Matsing dau. Myen hta an hkau ni lai ra. Mungkan hta gumhkawng ai anhte ni tai ra. Hpakan hpe anhte ni management lu galaw ra. Anhte a Puta-u nam maling hpe anhte ni management galaw ra. Puta-u hpe dai hku sha tawn da u da. Lani mi, dai hpe nam maling hpe sa yu na, dollar mun sen hku sa jaw na sa yu na da. Japan la langai tsun dan ai. Hpa kum jahten kau da. Dai ni hpe kadai lit la na? Yesu tsun ai, chyinghkrang tum, matsi. Hkristan tai ai hte hkyi ya tai mat. Dinghku hpe mung n lu woi awn mat. Tinang a hkumhkrang pyi tinang n lu hkye la mat. Big idea, Karai Kasang gaw idea tawng hpe nang gaw mungkan ga gaw di shangun mayu ai. Dai majaw, British ni mung idea re. British ni mung hpa baw da, colonize. Masha hpe daw jau mat wa. British ni colonialism ngu dai gaw. British ni shang wa sai hte gaw English ga shaga mat wa ra ai, nang yu, necktie ya du hkra ngai pyi galaw ra taw nga ndai British. So British. Yu. British ni shang wa jang e, anhte coffee lu ai htunghking tai mat wa ai. Lani mi masum lang. Yaw, mawdaw gau jang e, bemawng tai mat wa ai. English ga shaga ni mahkra htunghking ni galai kau dat ya. Madu Yesu galaw mayu ai dai re ai, mungkan kaw e Karai Kasang a htunghking shang mat wa na. Dai majaw anhte gaw citizen lahkawng re. Karai Kasang a mungdan kaw mung nga ai, law law se democracy mungdan kaw mung nga ai, i anhte galaw la na shinggyim masha ni galaw ai mungdan kaw mung nga ra. Dai majaw, hpa baw rai. Nambat langai, change your ideology. Because you need to carry God's big idea into the world. Na a idea hpe galai kau ra ai. Hpa majaw galai kau ra? Nang gaw Karai Kasang a idea gun sa ai wa re ai. Mungkan ga de gun sa na wa re ai. Hpa baw ta? Ideology become philosophy. Dai majaw idea ngu ai ndai gaw philosophy tai mat wa. Philosophy gaw anhte a lifestyle ngu bai tai wa. We are the victim of philosophy of our culture nga nna tsun ai. Langai bai yu ga, the only way to change our lifestyle is to change our philosophy. Na a hkumhkrang, na a asak prat galai shai mayu jang, philosophy galai kau ra ai. Nambat masum, hpa baw ta, the only way to change our philosophy is to change our ideology ta. Philosophy hpe galai shai mayu jang e, idea hpe galai kau ra ai. Nambat mali, to change our ideology is to change our ideas. Ideology hpe galai shai mayu jang e, idea galai ra ai. Hpang jahtum, be influence the whole world with the idea of God. Mungkan ga hpe galai shai na matu, hpa baw ta, Karai Kasang a idea gun sa nna, mungkan hpe daw jau ai ni tai ga. Karai Kasang jaw da ai manu dan ai ndai hpe yu la nna, dai ni anhte mungdan lu wa hkra, myen ni n dang sha hkra, anhte kaw bawm ni n sa kapaw hkra, i, dadu letnet anhte kaw n sa byin hkra, anhte shakut ra sai, shakut ra sai, yawng hprang saga, Karai Kasang a big idea, Karai Kasang a na nyan ndai hte e, mungkan ga hpe daw jau up hkang nna, hpareng hparang ai ni anhte amyu ni tai saga, ngu nna me e, n daram mi, n-gun jaw dat ai re, Karai chyeju kaba sai.